Kaluguran kong kapatad, makatipon tamo pong ngeni, king lagyunigib pa, amponing anak, amponing banale Espiritu. Amen. Hinginuman tabeya ke kayo. Kaluguran kong kapatad, pagmasosyan tayo pong ngeni, kilub ning panauning pamanyubling mebye, ing pamahitas na banwa ning Gino. 40 banwa, 40 aldo kaibat ng sinubling mebye, gaganakan tamo ing pamahitas na banwa, anong no ka rin ing kayang pangatao, tinasne king kadiyos sana ning Diyos. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugod ng Kristo, ganakan tamo pamurin, na anak na katamo ning Diyos. At manano na sanang ganakan tamo kaniting pamahitas na banwa, king kekatamong pangatao, tinas na ning Diyos king banwa, ban kanita maging anak na katamo ning ibpa. Ganakan tamo kaniting banaladanum, king anak na katamo. Gloria in excelsis Deo. Benedicimus
gloriam tua. Domine Deus ex celestis, Deus Pater omnipotens, gloria, gloria in excelsis Deo, gloria, gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, et in terra pax hominibus. Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus agnus Dei, Christus Sanctis, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui sedes ad exterum arbis, suscipete precautionem nostra. Gloria, gloria in excelsis Deo, gloria, gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, et in terra pax hominibus. Omnia solus Santissimus, Jesus Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, gloria in excelsis Deo, gloria, gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus, et in terra pax hominibus. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, inganak mo pipaitas si banwangini kabang ring apostol, makatalangala. Ipagkalam mo king agpangking kayang pangako, ing maging karapat dapat kami para kaya, mibiyebye parati kambe mi ketiking sulip, at ikami kambe na karin banwa. Itiadwan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo king kami tunganing banale Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostol. King minunang librong sinulat ko, o Teofilo, selese ko, ing sablang depat na, ampon ing tiro ng Jesus, iba't king kamumulan, angga king aldo, amitas ya banwa. Bayo yamitas banwa, milakwan niyang panabilin, king kapamilatan, ning banalay Espiritu, karing taong pinili ng antimongkeyang apostol. Kilob daring 40 aldo, kay batning kamatayana, maralas yang pepakit karela, king miyayaliwang paralan, ae karaniwan, antimong patutu, king ya mabyeya. Ikit de at akasabi nala, tungkol king kayarian ning Diyos, at inyang makatipon la, nga nang minye panabilin karela, e kayo mama ko Jerusalem, nune panayan niya ka rin ingkalam, ape nga kuning ipa, aasabi ko na kaya kayo, meminyag gaywan, king kapamilatan ning danom, dapat ikayo, e binang lambat, ibat king aldoyti, mga binyag kayo, king banal ay Espiritu,
Kaya berey Jesus, kanitang mitipon lading apostol, at kitang dakeya. Gino, ibalik mo na kanyan king Israel, ing kayarian. Peki ba't ng Jesus karela, ing kayo payan ng ibpako, yung mitutuldo, karing panahon at karing aldo. At mga intulid kaya kayo, ing pakibalwan pa, nung kapilan ladatang. Dapot, mikatmuan kayong upaya, potang datang nekea kayo, ing banal ay espiritu. At ikayo, ding maging saksi ko, king Jerusalem, king kabilugan a Judea at Samaria, at anggana karing sikoti ning yato. Kaybat ng asabiti, mitas yabanwa, kabang makalawe lakeya, at ingbiga, pimpanane, king panimanmanda. Makalawe la pabanwa, kabang paitasya, inyang bigla lang lento king arapanda, ringadwa katawong makaimalan maputi. Lalaking tao Galilea, ngarakarela. Bakit pa katalakad kayo keti at makatalangabanwa? I Jesus ay ikit yung mitas banwa, king arapan nyo. Datang yang pasibayo, nung makanano yang ikit, mitas banwa. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalita pagibat. Papa ni King Diyos, King Trono na, busal ning masayang kulisak, para king ginutupan la ting trompeta. Haleluya. Tutukitangan po. Papalikyaing Diyos, King Trono na, busal ning masayang kulisak, para king ginutupan la ding trumpeta. Alleluia. Papalikyaing Diyos, King Trono na, busal ning masayang kulisak, para king ginutupan la ding trumpeta. Alleluia. Ikong sablang tao magpakayo, king mitmong tula, king Diyos, kulisa kayo. Ulinging ginong kakatas-katasan, sukat iyang pitakutan. King mabilugay atu, yaing aring sakdal tegulan. Papalikyaing Diyos, King Trono na, busal ning masayang kulisak, para king ginutupan la ding trumpeta. Alleluia. Papalikyaing Diyos, King Trono na, busal ning masayang kulisak at tiyupting trumpeta. Magkanta kayong kapurian, King Diyos, dalitan niyang kapurianing ari. Papalikyaing Diyos, King Trono na, busal ning masayang kulisak,
para king ginutyupan la ting trumpeta. Alleluia. Huling Diyos yaing arining mabilog ayatu. Kaya dalit kayong kapurian. Magariaing Diyos karing sablang bansa. Makalukluk yaking sagradong trono na. Papadikyaing Diyos, king trono na, busal ning masayang kulisak, para king ginutyupan la, ting trumpeta. Alleluia. Papadikyaing Diyos, king trono na, busal ning masayang kulisak, para king ginutyupan la, ting trumpeta. Alleluia. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Efeso. Adwan ko king Diyos ning ginuta mong Heso Kristo, ing marangal laibpa, king ipagkalubne sa ke kayo, ing espiritong babye kabyasnan ke kayo, at pakilala king Diyos, banlubos ngeng abalo. Ipanalangin ko king aslaganan na lasan, ning Diyos, din ke kayong kaisipan, ban abaluyo, ing kapanayan, ke kayong kayawos. Nung nuan ti karakal at degulan, ing pengako ning biye, karing banal at ing alang-angga ng kayupayan, ke katamong manalig kayo. Ing kayupayan na iti, yan naman ing papasubling niya kang Kristo, at milukluk kayo king banwa, king danewanan ning Diyos. Inya at sulalam ng kayupayan Kristo, ing sablang pamanyukap, kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. May gitya upaya ing lagyo na, karing sablang lagyo, king panaw na iti, nuneking payintungol man. Pepailalam ning Diyos, king kayupayang ng Kristo, ing sablang bage, at ing binili ng pekabuntok ning iglesia. At ing iglesia, ing katawan ng Kristo, ing kasasakdalan na, nitang misakdal, king sablang bage, nuka rin paman. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Munta kayo at ituruye karing sablang tao, ingka kong ebanghelyo, kaya beyo ko kapilanman, ang gaman king kapupusan ning panawon.
Ingginuman tabi ke kayo, at kekan Timothy. pamamasang iba't king mayo pabalita agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. I Jesus nga nakaringkay ang alagad, munta kayo king kabilugan na yato, at ipanaral yung mayo pabalita karing sablang tao. Ninumaning salpantaya at pabinyag miligtas siya, dapating ninumang salpantaya miparosan niya. Ding tala salpantaya kaya kitanan la karing wagang antikareti. Panabiro ring demonyo king kapamilataning pamangamit daking lagyuko, mipagkalaman lang makapagsalita karing aliwang lengguwahe. Nung talnandoring ubingan o makainom lang nanumang laso nila numano balang. Itong pakdoring gamat na karing masakit at deti kumayap la. Kay ba't nang may kapagsalita karela ning Ginong Yesus, mitas ya banwa. Karin linuklok yaking wanana ning Diyos. Ding alagad naman linakad na latme naral na lamu naman karin. Ating ginumamantabi yaking obrada. At pepatutwana na ing karelang pamanaral. King kapamilatanda, ring waga, aminantabe, kaniti. Amen. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. May pagatpanapon po kay kayungan. Pasalamatan tayo po ing apong Ginoo king regalo na ninguran ne po. Nandin po nga bak, ako man na niyang bayo ko magmisa king Santa Ursula, may saya ako uling agyang makanano, papatik ne po, lintik-lintik, at bagyang mesikan ban kanita, mi presko. Salamat king apong ginuuling balo na ing katamong pamangailangan. Kaluguran kong kapatad, kaniti po ngaldo, pag masusyan tayo po ing pamaitas na banwa ning Ginoo. Nga na ding mumunang pamamasa kay katamo, kay bat na ning 40 aldo, kay bat ng sinubling mebye, ing Ginong Yesus, pepaitas ya banwa, king akakit daring apostol. Pepaitas ya banwa, king pamikakatawan at king kaladwana, king kayang kadyosan at pangatao, at tandanan tamo po na ing panauning pamanyubling mebye, ang gaya po king susunod na Domingo, king pamanipa na ning Banal Espiritu, anong nukarin kay bat na ning 50 aldo, karin tayo pupupusan ning pamanyubling mebye, king kabigaganakan, king pamanipa na ning Banal Espiritu. Kay bat na ning 40 aldo, pepaitas ya banwa, king akakit na ding alagad. Balutangan po, ing amanong kapupusan. Balutangan po, king Ingles, ing amanong ending. Balutangan po, king Ingles, ing amanong time limit. Nga napin king Ingles, whatever begins will eventually end. Nanuman ing migumpisa, mayari. Pwedeng potang mengan ka, agyang makanano ka pakatako, agyang makanano ka pakasiba, agyang makanano pang sabyan mong favorite ning metong pamangan, mayari ka at mayaring mangan. Metong po karing kakabuysit da ring pengari, ding anak po kanungeni at no kalwat mandilu king karelang bathroom. Ningkay po kasi, agyang pong ningkay lungob na laking banyo o kaya po ring magdinat, lalong-lalo na po rin anak ngene. Ing pamagdinat, usually 5 to 10 minutes po. Ning kahit po miraras lang 15 minutes, ning kahit 30 minutes. Bakit? Dadalan do re cellphone da. Karino manal baking karelan teleserye. Inya pinedabalo, malwat na la, king banyo. Inyapin po, pero agyampang nanong gawan mo, nanuman ing migumpisa, mayari. Ating kan timeline. Dapat balo mo na ating magumpisa, ating mayari. Ating pekamaragul diling timeline at ending a pwede tamong akit. Iyapining
kamatayan. Minsan, anya po nga tsyo ko po ketang dating parokya, ating kepong tiki meto nga parokyano, 45 years old ne. Eya po mapamunta ka remburol, tatakot ya. Inya po niyang misa napilit ke, puntalaning kayang kaluguran mag-bless ko. May nakit ya pong balamon notebook, keta pong pasbul na ning memorial ne po. Akakiyo po reta pong ating papel, detang balamon notebook la, maglistala po ren tao. Ingkutang nakanakuling ang pampamuntaking mete, nga na, amo nga na, nanuyita nga na, ot lilistada la relagyuda. Impakibat ko po, raffle yan nga ko. Raffle. Inyabi sulat ming lagyo mo. Meko ko po, minta ko po ketang pipagburulan. Linista ni lagyo na. O nga niya pong bayo ko po mag-bless, kitang nakako, amo nga na, nanong raffle nga na. Ay, raffle de kanya nung susunod mate nga ko. Mamagot la kanyan nga ko. Magadagad po migbalik ya, bira niya pong makanya ni lagyo na. O ning kayari ko pong mig-blessing. Kayari ko pong mig-blessing. Niyang palako na kami, migbalik ya kitang notebook. Ba nga ko, o tabala akong tatakot kang mate nga ko. Aliya mo nga na, susulat kay lagyo ning asawa ko. Nga na po kanong makanyan. De po, kamatayan. Ganaganang migumpisa, mayari. Kaluguran kong kapatad, nung mayari ing sabla, no ka rin mo gugugulan ing biye mo. King Ibanghelyo po dimdamtamo nung makananong makanya ning sasabyan na ning mumunang pamamasa at ing Ibanghelyo. Balo na ning Gino, kay bat na ning 40 aldo, kailangan ning manik kingib pa. Balo nang kailangan ning magbalik kingib pa. Balo na ing kayang timeline. Inyapin menyayang panawon, adaptana ing sukat ng daptan, inyape palino nangan karing apostol, ing ganaganang sukat dang abalo, at penabili na karela, king kayari na ning pamaitas na banwa, datang yung banale espiritu, ban palino na itang ganaganang bage, eda pa aing tingjan. Kalupa na ning Ginong Yesus, kailangan baluta mo, na ing oras magigisan. Kailangan baluta mo na ing oras mababawas. Inyapin po, no ka rin mo gugugulan ing kekang biye. Nanunaling bage pay sayang nan mo king pamibiyebye mo. Nanu at kapilan laring panawon asasabyan mong ay atin pa namang bukas. Mo balo. Inyapin po, dakal po ka rin kaya nakangeni, dakal po ke katamong ngeni. One of the greatest mistakes of our lives is to think that we have a lot of time. Ulitan ko po ito. One of the greatest mistakes of people today is to think that we have a lot of time. Balata mo po kasi makaba ingbiye. Inyapin po maniyayang tamong panahon. Sabi da po, ing average edad na ning meto nga tao, 70. Ne po? 70. Anya pong lawen ko itang 70 nga ita. Halos less than 40 years na ako mong mabiye. Ne po? Halos less than 40 years na ako mong mabiye. Inyapin po ko pumimimwa ikayo pong matuwa. Ingitsura ko po ngayon ni less than 40 years na ako mong mabiye. At akakit ko po karing itsura yo nung nino'y mas muna ka na ako. Nepa. Karing itsura yo pa mo, balo ko nung ninong mas muna ka na ako. Karakalta mo po pagaksayan panawon, sakit lub, kayabangan, ing pamamiyelugod, ing kapatid taladem pamilyata mo. Dingiga na ganang baging mikakasala tamo, burinang sabyan sasayangan tamo, ingaldo tamo. Always remember nga nanitang meto nga pari, time wasted is time gone. Time wasted is time gone. Nanuman ing sinayang mong panahon, nakapilan man magbalik
Na numaning sinayang mong panahon, may wala na. Bukas po pagmasosyan tayo po, ingaman wanda pong Mother's Day. At nakala po karing pengari tamong babae kanyan, pwede na mo. Ikayo pong pengaring babae, eyo si sentro ing Mother's Day king lobo. Eyo si sentro ketang mag-expect kang paparty laring anak mo. Mo ka mag-expect na ma-disappoint ka nung eda ka din yan payong ding anak mo, ban kanita po tang ladlad meng makanyan sa pakyang pera. Dakal na po karimpe nga rin ng expectations si po king Mother's Day, nano, itang denanda kayong bouquet, naman bouquet of flowers, bouquet of money, imburi yun no, buri rin bulaklak, mapapanat la, imburi yung isuksok daring anak yung ketang bouquet, yung pera. And we have mistakenly understood that Mother's Day is about material things. Pero kaluguran kong kapatid, bakit pag-celebran tayong Mother's Day? Uling ikaming anak yu, parang alanda kayo kay sakripisyo yu. Parang alanda kayo kay lugod yu kay kami. Pero alanang aliwang regalong tinggap mi, ape ka maragul dili, nunay liguran yu kami, ikaming anak yu. Alanang aliwapang mas manyaman sanang tanggapan yu, ngeni ang po bukas, nunay sabiyan daring ke kayong anak, king kaluguran da kayo. Sana kariniye isentro, ing mitatagan yung biyeke tiking yato tandanan yu, datang ingaldo magkera kayo karing kabawong yu. Datang ingaldo agyang sabiyan ming migsakripisyo kayo para karing anak yu, para karing pamilya yu. Datang ingaldo magkera kayo karing kabawong yu. Pero tandanan niyo po, naringega na ganang ima, elangan perpekto. Inya kabang mabiyeko pa kayong ima, nanularing pamagkamaliyo king pamilyayo na dapat yung itulid. Nanularing pamagkamaliyo king pamilyayo na dapat yung samasan. Nanularing sakitlob at kapikakunuan at dapat yung iyanyad karing ke kayong anak. Nyatandanan nyo po porket pengari kayo, isto kayong pane. Uli namuning sasabihan yung pengari kayo, kayong dapat magmasyas king pamibiyebyeyo. Naburing sabihan pengari kayo, kayo ing pane makayusto. Ating panawon kaluguran kong kapatid, nahi kayong pengari, ing pekamanyaman diling tanggapan dang regalo ring anak yu ke kayo, yapin itang king ke kayong pamagkamali, manyad kayong tawad karela. Ikayo namang anak, nung balo yung ikayong migkamali ka rin ke kayong pengari, ikayong sukat manyad tawad. Ikayong anak, balo yu po, dakal po ka rin kaya nakangene, eda po I appreciate itang amanong life is short. Life is short. Pota pong makakulubot no balat, ang pong matuwa na laring anak, karinda mo realize, wapin, makuya ting biye. Inyapin po, ulitan ko po. Pota pong ating meteng pengare, apag misang ko, at kay ba't ding anak gagaleong lang, Ma, I love you! Drama. Sabi ko kay sarili ko, Lord, ko bisang manusga. Pero sana po, nung kapilan mabiyayay mara, sasabihan da kaya yan. Sana nung kapilan mabiyela ring pengari da, papakit da, king kaluguran dala. Inya kaluguran kong kapatid, nung sasayangan mo ing biye mo king pride, tandanan mo mayari ing biye mo. Nung sasayangan mo ing biye mo king pamamatawad, tandanan mo mayari ing biye mo. Agyang ing Ginong Yesus at inyang timeline. Inyapin po sana baluta mo king biye tamo at intamo mo namang kapupusan. Na numaning migumpisa, mayari. Inya sana sasayangan ing biye mo. Amen.
Pasyag tayo po yung kay katamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko. King Diyos, igpang maipayan tuto, di na lang king banwat yato, at kang Yeso Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagliking upaya ning banali Espiritu, mi bayit kang Santa Mariam Birhen, di nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkut, tinipaya karing mete, king katong aldo, sinubliyang mebe, pepaitas siya banwa makaluklok, wananin Diyos, igpang maipayan tuto, ibat ka rin magbalik ka naman keti, ban mo kum ka rin mabe ampon nga mate, sasalpantaya ko king banali Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king be alanangga. Amen. Mahusta mo king ibata mo nga tsubanwa, banitugtog ne kay katamo ing espiritu na ning kabiyasnan, banabalo tamo king kay katamong biyating kawakasan, inya sukat talang dapat sayangan, gugulan talaking lugod, king pamanyad tawad, king pamamatawad at king dapat kayapan, nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ban ing Ginong Jesus, damdaman no rin kay katang panalangin, para karing magobro, king pangalaganap ning kayang maya pabalita, at ding manakit aldoldo, ing magobrayo, kaya bero, inya nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ban damdaman do rin kay katang panalangin, para karing sasalpantayang bininyagan, dapat makanyan man, parating manakit king yo, ing talaga pagligtas ang makibandi karelo, inya nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Bandamdaman no rin kay katang panalangin, para king yatong pakamala no, uling ena parating akakit, king ing tunay kapayapan, manibatan kayo, niya nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Bandamdaman no rin kay katang panalangin, para karing daranop at magkasakit, uling era parating akakit, king ing Ginoo, malapit yo karelo, inya nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Bandamdaman no rin kay katang panalangin, para kay katang sablang makatipon keti, uling eta parating akakit, king ing Ginoo, pakisan metong nakatamo, king kayang sarili, niya nga tamong manalangin. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginong Yesus, pasalamatan da ka, uling dela mo ing kay kaming pangataw karin banwa, uling balo mong karapat dapat kami king banwa. Ipagkalubyo po sana yung ugaling makadiyos, yang daptan at gugulan mi keti king yato, bandatang ingaldo, king kawakasan na ning biyemi, malyari kaming makyabe kay kaging banwa, ikang mabibiet magari kang beningit pat ning banali Espiritu, manggaman king alanganga. Amen.
Manalangin kayo kaluguran kong kapatad, maning kay katamong daon, matangga para paning Diyos, sibpang lubos mayupaya. Tanggapan niya sanang ginuitin daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katayong kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos sa ginumi, ing kaluguran mo nga nakamatas sa pari, makaluklok yang alangangang makaluklok ya king alangangang biye, king gamat mong wanan, ban mamilatan para kay kami. Pagkalap mong milapit kami kambining kapanaligan king trono na ning grasya, lain kamtan ming kang pakalulu, itinganadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumantabi yake kayo, At kaya kanti mo, yat nailaring puso yo. makayat nano king Pasalamat ta king Ginoo a Dios tamo. king karapat dapat at matulog. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganggat lubos mayupaya kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Ang pating Ginong Yesus aring maligaya, amig tagumpe laban king kasalanan ng pon kamatayan, pepaitas siya banwa king aldoyti, busal ning kapagmulalan daring anghel, at karin ing talapamilatan daring tao arapanan ning Diyos, para dumayo king kalukan mi, nuneban at dana na kaming kapanaligan, kaming galamena, king misa na yaldo, tuki kami kaya karin banwa, anong nuke inuyamig pasaguna anting buntok mi. Inyasa at maglabo king tulang daralanan iting Paskwa, kambedaring anghel ning banwa, ngamingan pong kakanta. Ikapin ing banaloy pa, sibol na kaning sablang kabanalan, uli na nitay panigapumi, itugtugming espirituan mo yung titi pangambun karetingain, ban pabanalanan at para kaya kami, gawa na lang katawan ng pondaya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinapi at pepasalamat yakeka, pirasunit binyene ka rin kayong disipulo at ngana, kwananyeti kayong anat kananye, uling itiing katawan ko amidahon para kay kayo. Makanin mo naman kay ba't na ningapunan ng Ginong Yesus kinwaning kalis, subay na kang bepasalamatan at pinuri, at dinwang niti ka ring disipulo na at ngana. Kuanan yeti kayong anat minom kayo kaniti, uling iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayong po nalanganggang tipan,
Ami bubu para ke kayot para karing sablang tao, ban ket ami patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti, king pamigaganak kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayana, inyangin ing gaganakan mi mapamakadulong ipa, ing kamatay nating pamanyubli ng biyabya ning anak mo. Daraon mi kaya kay ting tinapin na ning biyating kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya kayong pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo bahan sumuyo keka. Papakumbabaming pagamwa mo ikaming ensanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banale Espiritu. Ganakan meo ipaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod kambe ng Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari at ding sablang susuyo king kekang kapulungan. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling miye at ding sablang miyang unabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gaan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alanganga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kayabe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at inupad king balmong kaburian king kekabanding panawon, puryandak at paligayan kapamilatan ng Jesukristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, ibang mayupayang tutu, kagumning banala Espiritu, pupuryandak at parangalan, manggaman king alanangga. Nung makanano yang mitas banwa, ing pangataw tamo, uli na ning Ginong Yesus, itas talaring kay katamong panalangin kaya king Espiritu at nga tamong manalangin. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malagod mong ipagkalubing kabayapan king panahon mi, banging saup ning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos.
Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanan. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasal pantayanan, ing kaya kang kapulungan. Pamayapan miyempon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyempon magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapanan ing Ginoo mantabe kay kayungan. At kaya kan, timoy. Pakita mo po mikakapatad tangan king kapayapan. Kapayapan po kay kayungan. Kaluguran ko kapatado ning kordero na ning Dios, ing ginutamong Yesu Kristo, amigtas king pangataw tamo king ligaya banwa, nga tamong sumabi kaya king kapasalamatan, Ginoo. Eko matampan tanggap keka, dapat yakyas miyay nga manumot, kumayap na ako.
pepaitas banwa, magbalik yaking ligaya na. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tingalagan keting yato dirana, maginugay ato ayanda, masanting abalik na panaralda, banding tao umikabusla. Nagmalending Galilea, at makalawin o banwa. Jesus, pepaitas banwa, magbalik yaking ligaya na. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tutuburan na kayo kinyato, tao asaning nakbanyo, yat sayo nilang bagyo, at makarakap kayo. Malending Galilea, at makalawin ko banwa. Jesus, pepaitas banwa, magbalik yaking ligaya na. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Asunggubat naman ing harapan niyo, ingit payang panaligan niyo, isabihan niyo, ituro na kay kayo, ning Espiritong Banal. Nagmalending Galilea, at makalawin ko banwa. Jesus, pepaitas banwa, magbalik yaking ligaya na. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, ding kala matinggap mi ba't king altar mo, palablaban da sana karing puso mi, ing pamanenaya para king kakarinan banwa, at itulak da kaming painturo kaniti. Tuki karing bakas ning talapangabos mingi Jesus, ketang lugalasidya na para ke kami, aminuna na ng liban bayo i kami, amabibiyempon magari kambe mo king kami itong aning banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lukluk ko po saguli. King daratang pong May 14, Martes at May 15, Miyerkules, 16 at 17 at 18, magumpisa pong alas 8 ning abak hanggang alas 11 ning abak at alas 2 ning gatpanapon hanggang alas 4 ning gatpanapon ning pamagpalista karing kakatamong makumpil o ren namo po ding date king pamagrehistro. Maksabi kayo pong mahayap ne po, kay ba't po ing sakit na po kasi potang nung kapilan yari na po yung registration, karin tamo po paparehistro. Ne po, inyapin po, inibdeni pong digdagan dala po ring dates, pero ang gane mo pong May 18. So magumpisa pong May 14 hanggang May 18, alas 8 hanggang alas 11, kay ba't alas 2 hanggang alas 4 ninggat panapon, ing pamagpalista karen pong kekatamo pong makumpil. At ngeni po wadwan ko po kay kayo, deta pong mag-offer bulaklak para king Indong Birhen Maria kaniting Flores de Mayo. Ad katanda kayo pong lumapit king imahi na ning Indong Birhen, ban kanita magdawon bulaklak.
te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Talakad la po ngayon ring ima, ding ima po. Ang poretang agyangela po linwal karela. Dingaliwa po kasi, itatala pero bala mo imatala. Ne po, kagyang ken na kayo mo pong, lumapit ko po ken king altar. Kagyang pong dingaliwa, alalang biological children. Bala mo imala. Malyari kayo pong lumapit. Karing tuturing kaya kayong ima at bendisyonan na kayo po. Dingaliwa po kenila, ne? At din pong makiabe kay katamo king online, din pong kay katamong ima, malyaring miras mikimpi samban, masakit at makarate, ang popuretang imang manalaga o manyese karing masakit, idukoy la pureng buntok yu. Ingka sa upantamo at tsuking lagyo ning Gino, aginawa king banwat yato. Gino, biryan mo ing balang tao mi pangagli at dalane ning induna king kayang sepupunan, inyang mi katawan yang tawing anak mong pakamalan, yaman mi pangagliya king upaya ning banale Espiritu, king atsana ning indong Birhen Maria, at inyang miras na ingaldo, mi bait yang kalupa mi king neto nga babae. Bendisyonan nyo lapure ning sablang indu, idayo mo king sablang kasasagkulan, king mabayat a kapanamdaman, pagkaluban mong maya papami kakatawan at matibe kapilubluban, dinan mong kapibabatan king pamaglingap, pamanantabi at pamanuruda karing karelang anak, magilasan ng pialimbawanan king amano at dapat, king diet kasal pantayanan, ban kapamilatan ding banal ng kasuywan, alang patungot mesa ng palabungan ingke kang banal kapulungan, karing taong magdalaking tanda ng Kristo, ban kapamilatan dalaluyang milaganap king yato ing ebanghelyo ning kekang anak Jesus, amabibiyat magari kambemot ning banale Espiritu, manggaman king alanganga. Dakala salamat po kay sakripisyo, salamat kay lugod, salamat po king pamaglingap. Mekad mapilan kay kayo, edo kasabi rin nga anak da. Makad mapilan kay kayo, marayula kay kayo ding anak yu. Pero agyang nang gawan yu, baligtaran miya maning banwat yato, pengari da kayo. Inya sanay nga pong Ginoo, dena na kayong sikanan maniyad tawad, at dena na kayong sikanan magpatawad, dena na kayo pa sikanan lugod, dena na kayo pang sikanan mantabi karing kaya kayong pamilya, at dakal salamat po king kaya kayo sakripisyo. Palakpakan tala po din kaya katamo pong pengari. Kaya na kayo po ako po mama ko para kintauling bendisyon. Talakad kayo po. Inginuman tabi kay kayo. At kaya kante mo rin. Paganakanan ng ebanghelyo,
pepaitas si banwa yung ginuban kanitay tas na yung kikatang pangatao banwa. Uling balo na agyo tamong gawa ning makadiyos au gali. Ing lugod, ing kapatawaran. Dapat ketiking yatwag yang tinas ning kikatamong pangatao at intamong time limit. Inya po sana, tamo sa sayangan ning aldo, gamitan tamo king mayap, gamitan tamo king lugod. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa lubos mayupaya, kambedering kaya kayong pamilya, ingib pa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. King Eucharistia, miyampang ne, umeta ng eni king lugod at kapayapaan ng Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya. Epaitasya banwa, Alleluia. Epaitasya banwa, Alleluia. Epaitasya banwa, Alleluia. Alle, Allelu, Alleluia. Happy Mother's Day, Concha. Mother, English mothering.